Kas olete kohanud tänaval daami sellises kleidis? Või näinud, et majja või tuppa sisse pääsemiseks tuleb kleit seljast ära võtta ja uksest eraldi sisse pressida. Aga oma päris ilus näeb 100 õhupallikleit välja selline. See on ainult üks näide Saaremaa neiu Sigridi hobist. Nende näppude vahel on loodud tegelikult väga palju ekstravagantsust. Siin on pooleli näiteks munakarpidest kleidi tegemine ja tulemus on selline. Petab ära tegelikult, et need on munakarbist tehtud. Tõesti, siis kui ma esimest korda seda nägin, siis oli küll, kas on see kleit, millest räägiti esialgu. Ega ei uskunud küll sellist tulemust. Viimased kleidid on olnud kõik sellised alternatiivmaterjalid ja nendega tegelikult niimoodi moeshowle üldiselt ei olegi võimalik minna, et samamoodi nagu see kleit tõenäoliselt ei lähe nagu läbi uste. Vahtralehtedes kleit, mis oli kuivab ära, et ikka need on sellised üsna ajutised variandid. Siirid on loonud tänaseks 6 erinevat ja eriskummalist kleiti. Vahtralehtedest, männikäbidest, munakarpidest, õhupallidest, kuuseokstest, ajalehtedest. Aga paraku on neid kõiki kantud ainult ühel korral. Pildistamise ajal. On need sul kusagil kapis? Vahtralehe kleit põhimõtteliselt nii-öelda lõpetas kompostivonnikus täpselt selle samal õhtul. Et ainult pildistamisrõõm, jah. Aga see õhupallikleit, et arvestades kui keeruline sellega siia tulek oli, siis tõenäoliselt me sellega siit ära ei lähe. Selliste kleitide tegemine on aega võtnud erinevalt, päevast kuni kuuni. Siis tuleb kas või öösel voodist üles ärgata, üles visandada kõik, et pärast oleks millele järgi teha, et samamoodi muidugi, et need alternatiivmaterjalid, et oleneb nüüd sellest ka, et kui on nüüd plaan praegu teha lehtedes kleiti, eks ole, et siis tuleb oodata ära ikkagi see suvine aeg või sügis, et siis ma saan oma sellise kaks hobi ühendada, et selline huvi nagu moe vastu ja siis huvi fotograafia vastu. Etteruttavalt võib öelda, et järgmiste kleitide loomiseks on Sigridil mitmeid ideid olemas. Üks nendest peaks tulema näiteks CD või DVD plaatidest.